Bore da, croeso i wasanaeth Eglwys Ebeneser bore yma, nofal ni, y Llwydiaid. Bore da, gweithio bod chi'n cadw'n iawn ni yn rili gweld eich cwmni chi erbyn hyn, ond yn rili dathlu'r ffaith bod vaccine y Gymraeg. Brechiadau yn digwydd yn gyflym. Felly, fi gwybod nifer yn Ebeneser wedi cael eich rai chi. Felly, ni wir yn edrych ymlaen at gallu gweld chi yn saff ac yn ddiogel cyn hir gobeithio. Gobeithio chi wedi mwynhau eich gwyliau Pasg a wedi cael amser braf a cael ymweld â ffrindiau, theulu yn yr ardd mae wir yn ei gwahaniaeth. Felly, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n dda. Dwi'n mynd allan i ddechrau o Ioan 12, y darn lle mae Iesu yn dweud ei fod yn mynd i farw. Felly, Ioan 12, a dwi am ddechrau darllen ar bennod 20. Roedd rai pobl oedd ddim yn Iddewon wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg gwyl y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip, oedd yn dod o Bethsaida Galilea, a gofyn iddo, Sir, dyn ni eisiau gweld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, ac wedyn aeth y ddau ohonyn nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma. Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Credwch i fi. Os nad ydy hedyn o wenydd yn disgyn ar y ddaear a marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach. Ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os ydych chi am fy ngwasanaethu i, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr am i. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa fi. Y rai sy'n fy ngwasanaethu i fydd Duw fy nhad yn ei anrhydeddu. Dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Be allai ddweud? O dad, achub fi roeg y profiad ofnadw sydd i ddod? Na, dyna pam dwi wedi dod. Dad, dangos di mor wych wyt ti. A dyma lais o'r nefoedd yn dweud. Dwi wedi gwneud hynny, a byddai'n gwneud hynny eto. Roedd rai o'r bobl oedd yna yn meddwl mai sŵn taran oedd, ac eraill yn dweud, na, angel oedd yn siarad ag e. Ond meddai Iesu, eich mwyn chi daeth y llais, dim fy mwyn ni. Mae'r amser wedi dod i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan tywysog y byd hwn yn cael ei daflu allan. A phan gai fy nghodi fyny ar y groes, byddai'n tynnu bobl o bobman at y fi fy hun. Cariad Hywel ein mwyn, hwyliwyd ar gywilydd croes, dy gaest ein gwarth a'n pechod ni, yn bydd i goliaeth codais dri. Drwy'r y storm a thrwy y tan, gras di drai o'r ffyddlon yw. Mae gwirionedd am rhyddhad yn of Iesu Grist sy'n byw. Rwyt ti'n gryfach, concrwyd pechod, ddim gwaredaeth, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti. Gobaith am ddiffyn byth, ti a'n ceisiais ni a'n cael, rydal i'r cyfan ar y groes. Rwyt ti'n gryfach, concrwyd pechod, ddim gwaredaeth, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd,
chafon fryd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd. Dy'r chafon fryd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd. Dy'r chafon fryd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd. Dy'r chafon fryd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd. Rwy ti'n gryfach, concrwy pechod, ddim gwaredaeth. Ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb. Rwy ti'n gryfach, concrwy pechod, ddim gwaredaeth. Ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb. Wel, bore da. O'n i sy'n fel, gan bod i dal yn rhyw fath o dymor y Pasg yna fe, byswn ni yn edrych ar un o ddarnau sydd yn gysylltiedig â'r Pasg. A mae'n cwbl o, wel, mae'n un wythnos ar ôl Sul y Pasg erbyn hyn. Ond y bore yma ni'n fel byswn ni'n edrych ar darn sydd actually'n digwydd cwbl o ddynodau cyn y croeshoeliad, sef y darn yma nath Rachel ddarllen yn Ioan 12. A edrych yn benodol ar un neu ddau adnodau. Ac yn ystod y bore yma, dwi eisiau edrych ar tri peth, sef y dyn, y brenin, ei deyrnas. Edrych ar Iesu Grist yn benodol. Felly edrych ar Iesu Grist y dyn, Iesu Grist y brenin, a teyrnas Iesu Grist. Felly dan cyntaf yma edrych ar Iesu Grist y dyn. Ac yn benodol y geiriau yma yn Ioan 12 adnod 27. Pan mae Iesu yn dweud, dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Be allai ddweud? Dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Dwi'n poeni ar hyn o bryd. Mae rhywbeth yn trwblu ar hyn o bryd. Dwi wedi cael fy cynhyrfu. Mae'n amlwg bod Iesu dan bwysau emosiynol, meddyliol, ysbrydol. Iesu wedi ei gynhyrfu. Yw hyn yn ein taro ni yn od? Bod Iesu yn dweud y geiriau yma, dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Y dyn yma, y llais yma, oedd mor awdurdodol yn gallu dystewi storm. Y dyn yma, ei lais gyda'r fath awdurdod yn gyrru allan ysbrydion dieflig. Y dyn yma, y llais yma, oedd mor awdurdodol lle mae e'n galw Lazarus allan o'i fedd. Y dyn yma, y llais yma nawr, yn dweud, dwi wedi cynhyrfu ar hyn o bryd. Dwi'n poeni ar hyn o bryd. Mae rhywbeth yn trwblu ar hyn o bryd. Yw hyn yn ein taro ni'n od bod Iesu Grist yn dweud y fath beth? Falle bod e. Ond os mae e, gad I fi awgrymu un peth. Falle bod ni angen meddwl eto am rhyfeddod yr ymgnawdoliad. Un o geiriau mawr Cristnogaeth yn yr ymgnawdoliad. Duw yn dod yn ddyn. Nid Duw yn ymddangos fel dyn, ond Duw actually yn dod yn ddyn, yr ymgnawdoliad. Emmanuel, Duw gyda ni. Mae e'n anhygoel
bod Iesu Grist yn dduw. Mae'n anhygoel bod Iesu Grist hefyd yn ddyn. Beth yw'r pethau mwyaf naturiol gall digwydd i ni, i chi a fi, gan ein bod ni yn bodedynol? Wel, am hwn ein bod ni'n cael ein geni ac ein bod ni yn marw. Mae meidroldeb yn un o pethau sydd yn ymwneud â bod yn ddynol. Anfeidroldeb yw un o'r pethau sydd yn nodweddu Duw. Meidroldeb sydd yn nodweddu dyn. Ond yn Iesu Grist, yn yr Emmanuel, yn yr ymgnawdoliad, mae Duw, yr anfeidrol, yn dod yn ddyn, yn dod yn feidrol, mwyn i ni sydd yn feidrol trwy Iesu Grist cael anfeidroldeb, cael bywyd tragwyddol yn Iesu Grist. Iesu Grist y dyn. Dyna beth dwi'n moyn i ni edrych ar a sylwi gyntaf bore yma. A pa mor ffantastig yw e, pa mor wirthiol, pa mor penffrwydrol yw e bod Duw yn Iesu Grist wedi dod yn ddyn. Fel mae yr awdur llythyr at yr Hebreaid yn dweud yn Hebreaid 2, 14-16, gan ei bod ni'r plant yn bobl o gig a gwaed, daeth Iesu yn berson o gig a gwaed, yn union yr un fath. Dyna sut roedd yn gallu marw i ddwyn y grym oddi ar yr un sy'n dal grym marwolaeth. Hynny ydy y diafol. Mae Iesu wedi gollwng pobl yn rhydd, fel bod dim rhaid iddyn nhw ofni marw bellach. Pobl sy'n blant i Abraham mae Iesu'n ei helpu, nid angylion. Am ei fod ei hun wedi dioddef ac wedi cael ei demptio, mae'n gallu helpu ni pan fyddwn ni'n wynebu temtasiwn. Mae Iesu yn dweud, dwi wedi cael fy cynhyrfu, dwi'n poeni. Sa'n siŵr amdano chi, ond fi'n meddwl bod ni yn byw yn oes air cael ein cynhyrfu, cael ein poeni. Fi'n byw yng nghanol pandemig yn y di. Sefyllfa wleidyddol yn fregus, mae yna anghydweld, mae yna gwrthdaro, ledled y byd. Mae Iesu, Duw ei hun, Emmanuel, yn ddyn sydd wedi cael ei gynhyrfu, fel chi a fi. A'r cysur i ni yn hynny yw bod yn abal i gydymdeimlo, ond yn fwy na hynny, bod wedi gorchfygu y poen mwyaf, sef marwolaeth. Felly i ddechrau, Iesu y dyn, Duw yn ddyn, ein Emmanuel. O dy gariad di sy'n ein lloni, o dy gariad di. O dy gariad di sy'n ein lloni, o dy gariad di. Dyma gariad fel y moroedd tostyniaeth a'i fel y llun, twasog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd
O dad, wrth i ni ddod at ein gilydd fel hyn bore yma dros Zoom, ni yn diolch yn gyntaf fod Iesu yn fyw. Ni'n diolch unwaith eto ac yn rhyfeddu ar y groes, maddeuant i ni am gras a chariad sydd tuag at ni, sydd wedi cael ei ddangos trwy Iesu a'r atgyfodiad o dad. A ni jyst yn diolch i ti am dy haelioni di tuag at ni, ac yn llawenhau yn yr atgyfodiad y bore yma. Ni yn rhyfeddu bod ti wedi ein dewis ni cyn creu'r byd i ddod mewn perthynas â thi o dad. A trwy y groes, a trwy marwolaeth Iesu Grist bod hynny yn bosib. Diolch o dad am y gobaith sydd gyda ni oherwydd y groes, a diolch o dad am yr ysbryd lan sydd yn byw yno ni o dad. A ni yn gofyn o dad y bydd yr ysbryd yn rhoi heddwch i ni bore yma, heddwch go iawn dydy'r byd yma ddim yn gallu cynnig i ni o dad, achos ni yn ymwybodol ar y funud hon dad bod na rai ohono ni, neu pob un ohono ni o dad ar y degau gwahanol yn teimlo yn unig ac yn ddigalon ac weithiau yn ddiobeth o bosib hyd yn oed o dad, a ni jyst yn gofyn wrth i ni boeni a gweld yr hyn sy'n mynd ymlaen a draws ein byd o dad, y bod ni yn cael ein atgoffa am yr heddwch dwfn mae'r ysbryd yn ei roi i ni o dad. A ni'n gofyn y bydde ti yn helpu ni i gyflwyno unrhyw trafferthion sydd ar ein meddyliau ni o dad, unrhyw heriau. Ni'n gwybod sydd yn dod o'n blaenau ni o dad. Ni'n gofyn y bydde ti yn ei cymryd nhw ac ni'n ymddiried nhw yn llwyr i dy ofal di o dad. Ac yn gofyn y bydde ti yn rhoi'r heddwch yna i ni i wynebu nhw ac i ymddiried bod ti yn gofalu dros ni o dad. Ni hefyd bore yma o dad yn gweddïo dros Gymru, ni'n gweddïo dros ein teuluoedd ni, ein ffrindiau ni, ein cymdogion ni a'n cymunedau ni o dad. A ni'n gofyn y bydden nhw yn cael eu bendithio. Ac wrth i ni ddod i rando ar dy air di y bore yma o dad, ni hefyd yn gofyn y bydde dy air di yn trawsnewid cymunedau ar hyd a lled Cymru o dad. A ni'n gweddïo y bydd pobl yn dod i gweld ac yn dod i ddeall y gobaith sydd ar gael a'r cariad, a'r llawenydd, a'r bywyd gwych anhygoel yma sydd ar gael i ni gyd trwy Iesu Grist o dad. Felly, dwi'n cloi unwaith eto wrth ddiolch i ti am dy gariad rhyfeddol ac aruthrol o dad. Ni wedi cael cyfle i myfyrio arno fe unwaith eto dros y Pasg yma. Ac o dad, ni'n gofyn y bydd y gwirionedd hynny yn wirionedd yn ein bywydau ni, a'n calonau ni bob dydd o dad. Bydde dy helioni di yn ein taro ni ac yn ein llenwi ni bob dydd wrth i ni mynd ymlaen i'r wythnos sydd i ddod. Ni'n gweddïo dros yr wythnos sydd i ddod, gofyn am iechyd a gofyn am cwmniaeth a falle heilwen o dad am yr wythnos sydd i ddod, a bydd hi'n wythnos arall lle wyt ti yn cael dy glodfori. Diolch i ti am deulu Ebeneser, diolch am pawb sydd yn gwylio, ac am ei ffrindiau, ac am ei teuluoedd. Diolch am gofalu dros ni, a diolch am fod yn agos at ni o dad. A ni'n diolch i ti yn enw Iesu Grist. Amen. Felly ni wedi edrych ar Iesu y dyn, o beth te am Iesu y brenin? Wel, erbyn Ioan 12, mae Iesu, wel, y rhan yma Ioan 12, ta beth, mae Iesu wedi cael ei groesawu i fewn i Jerusalem. Mae'r hanes yn gyfarwydd i lawer ohono ni siwr o fod. Mae Iesu yn mynd mewn i Jerusalem ydy ar ben ebol asyn, a mae'r tyrfaoedd yn dod mas i'w groesawu. Maen nhw yn canu, maen nhw'n bloeddio, maen nhw'n dathlu, Hosanna i fab Dafydd. Maen nhw'n gweld Iesu fel y brenin, fel y Meseia, yr un sydd yn mynd i ddod i'w rhyddhau nhw o orthrwm y Rhufeiniad. Ti'n gallu clywed y pobl yn dweud, yes, Iesu, sign me up. Mae'r cleddyf yn barod, ni'n barod i frwydro gyda ti. Mae Iesu yn cael ei groesawu fel brenin. A mae Iesu yn gwybod mai fe yw y brenin.
Mae Iesu yn gwybod mai fe yw y Meseia, yr un sydd wedi cael ei eneinio, yr un sydd wedi cael ei ddewis gan Dduw i arwen ei bobl yn rhydd. Ydy, mae Iesu yn gwybod mai fe yw'r brenin. Ond mae Iesu hefyd yn gwybod bod e yn frenin gwahanol iawn i'r hyn mae'r Iddewon yn ei disgwyl. Maen nhw'n disgwyl rhyw chwyldroadwr yn cario cleddyf, yn llythrenol yn barod i dywell gwaed mwyn rhyddhau yr Iddewon. Ond mae Iesu yn gwybod mai brenin gwahanol iawn y bydd e. Bydd e'n cael ei goroni, bydd e'n cael ei fuddugoliaeth, nid trwy ymladd, nid trwy ryw goncwest milwrol mawr, ond bydd Iesu yn cael ei goroni trwy marw. Mae Iesu'n gwybod mai fe yw y brenin croeshoeliedig. A mae hwn, wrth gwrs, yn groes i syniad dilynwyr Iesu ar y pryd, i'r dyrfa oedd yn ei groesawu yn Jerusalem ar y pryd. Mae hefyd yn groes i'n syniad ni yn ydy o sut beth yw e i fod yn fuddugoliaethus. Mae'n groes i syniad y byd o sut beth yw e i fod yn llwyddiannus, i fod yn uchel i'ch parch, cael statws mawr. Mae Iesu yn troi hynny gyd ben i weired. Mae Iesu yn dweud, fi yw y brenin, ond mwyn i fi cael y muddugoliaeth i, mae rhaid i fi farw. Mae'n gweud hynny yn ydy trwy cael yr estrampl yma o'r hedyn. Mae rhaid i'r hedyn marw cyn i rhywbeth dyfu. Iesu yw y brenin, ond mae'n brenin groesoeliedig. Yn y man, ni'n mynd i edrych ar sut beth yw hynny o ran y deyrnas, a sut beth yw e i ddilyn y brenin croesoeliedig. Wrth droi fy ngolwg yma i lawr i gyrra'r greadigaeth fawr. Gwrthrych ni wyl fy enaid gwan, ond Iesu bwyso arno'n rhan. Dewisau sef ac efo hyd, ddewisaf mwy tra yn y byd. Can Gwynfydd ddaeth henaid tlawd, cael brenin nefoedd i mi'n frawd. O, do fe garodd fi pan ddaeth i'r byd yn faban. Do fe garodd fi pan oedd o dan yr hoelion. O, mae'n caru ni ac yn y nefyn eiriol o dy gariad i. Fy nghysur oll oddi wrth o darth. Mae'n dad, mae'n frawd, mae'n brio tarth. Arweinydd llariaeth ti a thref, feiriolwr cyfiawn yn y nef. O, do fe garodd fi pan ddaeth i'r byd yn faban. Do fe garodd fi
pan oedd o dan yr hoelion, o mae'n caru ni, ac yn y nefyn eiriol o dy gariad di. Melys fel man ar nefoedd ffri, yw hyfryd hedd fan wylid ci. Mwynhad o'i gariad efau ras, na'r diliau mel sy'n well ei flas. O, do fe garodd fi, pan ddaeth i'r byd yn faban. Do fe garodd fi, pan oedd o dan yr hoelion. O, mae'n caru ni, ac yn y nefyn eiriol o dy gariad di. Felly ni wedi edrych ar Iesu y dyn yn ei boendod, yn ei cynnwrf, yn ei trwbl, a sut, dwi wedi gweud, dwi'n ddim yn dangos unrhyw wendid, ond mae e'n dangos gwirth yr ymgnawdoliad, bod Duw wedi dod mewn dyn, un trwbl, un poendod ni, a sut mae hynny'n gymaint o gysur i ni, yn wedig yn y dyddiau yma, bod Duw yn dduw sydd yn abal i gyd ymdeimlo. Ni wedi edrych ar Iesu y brenin, ond brenin croesoliedig. Nawr ni'n edrych ar beth yw goblygiadau hynny te. Beth yw goblygiadau y ffaith bod Iesu yn frenin, ond yn frenin croesoliedig. A mae Ioan yn dweud i ni beth yw goblygiadau, croeshoeliad Iesu, a'r ffaith bod Iesu yn frenin croesoliedig. Wel, Iesu sy'n dweud i ni. Mae Iesu'n dweud hyn yn Ioan 12 adnod 31. Mae'r amser wedi dod i'r byd gael ei farnu. Bydd Satan, tywysog y byd hwn, yn cael ei daflu allan. A phan ga i fy nghodi i fyny ar y groes, byddai'n tynnu pobl o bob man ata i fy hun. Dywedodd hyn mwyn dangos sut oedd yn mynd i farw. Nawr, mae yna lot i datbacio fyny mewn cyfnod bach iawn. Felly, na i mynd ar ryw fath o wyb trwy'r adnod cyfoethog iawn yma. Ond mae'r groes, mae'r brenin croesoliedig yn dangos i ni pwy a beth yw Duw a'i deyrnas. Sa'n siŵr amdano chi, ond yn bersonol a yn y gorffennol a dal i fod, yn aml dwi'n edrych ar y groes ac yn meddwl amdana i. Hynny yw, fy mhechod. So bod Iesu wedi mynd i'r groes dros fy mhechod i, sydd yn wir, ond beth am edrych ar y groes a meddwl am Dduw ei hun? Ch'mod beth sta fi? Achos mae'r groes yn dangos i ni pwy a beth yw Duw a'i deyrnas. A mae adnod 31 dweithio ni bod yna 3 goblygiad i Iesu y brenin croesoliedig. Mae'r byd yn cael ei farnu. Mae Satan, tywysog y byd hwn, cael ei daflu allan. A mae'r groes yn tynnu pobl o bob man ata fe ei hun. Felly gyntaf te, mae'r groes yn beirniadu'r byd. Y byd. Safonau
y byd. Grymoedd y byd. Y pwerus, y cyfoethog, y crefyddol. Os meddyliwn ni am hanes y Pasg ei hun, mae yna 3 enw, 3 dyn fel mae'n digwydd, yn dod i'r meddwl wrth meddwl am y byd. Herod, Caiaffas a Peilat. Mae'r Peilat yn cynrychioli y pwerus, y gwleidyddol, y drefn Rhufeinig, sydd yn gorthrymu y bobl. Caiaffas wedyn ni yn cynrychioli y drefn crefyddol. A Herod wedyn ni, y cyfoethog, y super rich. Heddi bysa Herod yn y top 10 Forbes rich list y byd byswn ni'n meddwl. A mae'r dynion yma, mewn ffordd, yn cynrychioli grymoedd y byd yn hanes y Pasg, y pwerus, y cyfoethog, y crefyddol. A mae yna rhyw ysbryd sydd yn uno nhw i gyd. Rhyw weithio mewn ffyrdd penodol sydd yn sicrhau bod eu ffordd nhw o feddwl, eu ffordd nhw o fyw, eu gwerthoedd nhw, eu safonau nhw cael ei edrych ar ôl ar draul eraill. Bod y cyfoethog, y pwerus, yn mynd yn fwy gyfoethog ac yn fwy pwerus ar draul y tlawd, y gorthrymedig. Mae'r dynion hyn, mae'r pwerus, y cyfoethog, y crefyddol yma'n defnyddio i grym dylanwad, bwlio, gorthrwm, i edrych ar ôl buddiannau ei hunain. Dyna safonau y byd, dyna gwerthoedd y byd. A ni'n gweld hynny o'n cwmpas ni yn ydyn. Yn ystod y pandemig yma, mae'r cyfoethog wedi mynd yn fwy cyfoethog, a'r tlawd wedi mynd yn dlotach. Dyw y coronavirus ddim yn lefla o gwbl. Ond mae'r groes yn dangos i ni pwy yw Duw. Beth yw rhinweddau, nodweddion ei deyrnas, a mae'r groes yn dweud bod yna ffordd arall yn bosib. Does dim rhaid byw yn ôl safonau y byd, y pwerus, y cyfoethog, y crefyddol. Mae'r groes yn dangos bod y pwerau hyn yn ffôl, a'i bod ei ffurf yn groes i deyrnas Duw. Mae Paul yn dweud yn Colosiau 2:15, wedi iddo ddiarfogi'r pwerau a'r awdurdodau, arweiniodd nhw mewn prosesiwn gyhoeddus, fel carcharorion rhyfel wedi eu concro ganddo ar y groes. Mae'r groes yn dangos i ni mor anghyfiawn, mor ffôl, mor dreisgar yw pwerau'r byd o gymharu a teyrnas Duw. Y groes yn dangos bod ffordd y byd yn anghyfiawn a bod ffordd arall gwell yn bod. Oherwydd yn y groes, ni'n gweld cariad. Yn y groes, ni'n gweld gras. Yn y groes, ni'n gweld maddeuant. Yn y groes, ni'n gweld hunan aberth. Bod Duw ei hun wedi dod i roi ei fywyd dros ei elynion hyd yn oed. A diolch iddo a halleluia am hynny. Felly ni'n gweld awdurdodau'r byd yn cael ei farnu. Ond ni hefyd yn gweld Satan, tywysog y byd, yn cael ei daflu allan trwy'r groes. Mae datguddiad 12 yn nodi yn ydy, mae Satan yw y cyhuddwr. Un o enwau ar Satan yw y cyhuddwr. A fi'n siŵr amdano chi, ond yn aml,
mae yna rhyw lais yn oes yn nghyhyddo i o'n pechodau, yn fy nghyhyddo i, bod fi ddim digon da, bod fi just ddim digon da, bod fi ddim yn cyrraedd safonau Duw. Bod fi wedi gwneud hwn, bod fi'n meddwl hynna, bod fi'n dweud hynny, oherwydd hynny, na, sori Cynan, ti hwnt i gariad Duw. Ond mae'r groes yn dweud, na mawr i'r lleisiau yna. Mae'r groes yn dweud gorffennwyd. Mae eich bechodau wedi ei maddau. Mae Duw yn eich caru chi fel ydych chi. Mor bell y mae'r dwyrain rhag y gyrllewin. Dyna y bwlch nawr sydd rhwng Duw a'n pechodau ni trwy'r groes. Yeah? Mae Satan yn eich cyhuddo chi, a mae'r groes yn dweud isht i'r lleisiau yna. Mae'r gwaith wedi cael ei wneud. Mae ddeuwyd eich pechodau. A diolch i Dduw am hynny. Ond hefyd, mae yna rhyw gyswllt fi'n gweld rhwng Satan, y tywysog y byd, a'r awdurdodau'r byd, y soniais i yn y pwynt diwetha. Yn wedig os ni'n meddwl am Satan, y cyhuddwr. Oherwydd, wrth edrych ar hanes a edrych ar y cymdeithas o'n cwmpas ni, yn aml iawn, mae yna rhyw mob mentality yn oes yn dod, yn enwedig mewn cyfnod fel ni'n byw ynddo nawr, cyfnod o ryw crisis cymdeithasol. Lle mae rhyw mob mentality pan ni'n gweld pobl yn uno mwyn cyhuddo rhywun neu rhyw grŵp o rhywbeth. Ni wedi gweld trwy hanes, a mae'r angen yr eglwys i edifarhau am hyn, o Cristnogion yn beio Iddewon am bethau. Enghraifft yn ystod y Pla Du, enghraifft. A ni wedi gweld yn ystod pandemig yma, pobl yn beio pobl o'r dwyrain pell am y coronavirus, the Chinese virus, fel oedd Trump yn dweud. A fi'n meddwl hyd yn oed ar lefel lleol nawr bod ni'n dod at etholiadau Senedd Cymru. Mae'n bwysig i ni beidio pwyntio bys at rhyw grŵp neu rhyw blaid gwleidyddol neu rhyw rai sydd yn edrych yn wahanol, sy'n siarad iaith gwahanol, sy'n credu pethau gwahanol, a'i beio nhw am problemau ein cymdeithas ni. Mae'r groes yn dangos scapegoating for what it is. Nath yr awdurdodau yma scapegoatio Iesu yn do. Ond mae'r groes yn ei sioe o hynny. Ac yn atgoffa ni i beidio chwarae y blame game.Wn i goblygiad olaf ni'n gweld yn adnod 31 yw'r ffaith bod y groes yn tynnu pobl o bob man. Come as you are, geiriau enwog Kurt Cobain o'r band Nirvana yna fe. Come as you are. A mae'r groes yn adrodd hynny ni. Yn y groes, ni yn gweld Duw yn dweud come as you are. Pwy bynnag ydych chi. Does dim gwahaniaethu. Dyw'r groes, dyw maddeuad Duw ddim i un set benodol o bobl. Come as you are. Dyma yw teyrnas Duw. Come as you are. Dyma pwer y groes. Dyma'r byd, dyma'r greadigaeth newydd sy'n cychwyn ac wedi cychwyn yng nghroi ac atgyfodiad Iesu Grist. Byd a creadigaeth sydd yn tynnu pobl o bob man at Iesu Grist. Felly gloi te, Iesu
y dyn, yr ymgnawdoriad, Emmanuel, Duw gyda ni, a'r cysur, o bod Iesu ei hun yn gwybod sut beth yw i boeni, i gael ei drwblu. A fi'n siŵr bod yn gysur i ni mewn cyfnod o drwblu a poeni. Awn Iesu y brenin, ond y brenin croesoeliedig, a goblygiadau hynny, ei deyrnas e. Yn sialens i ddim byw yn ôl y byd. Y groes yn dangos bod ffordd arall i fyw. Ffordd gras, ffordd maddeuant, ffordd cariad. Pwy o arglwydd allai byth achub nhw ei. Ein cwilydd oedd fel dafnder môr, dyras oedd afnach fydd, a dim ond ti all achub, ti yw'r unig un, dim ond ti all yn codi ni o'r bydd. Teithos lawr un harwain o'r tywyllwch di, a dim ond ti sy'n heiddi'r clod i gyd. Agorais ffordd i ni, iachau'r gagendor mawr, ac clonau grwydron bell, dy gariadau ti draw. Ie, dy gariadau ti draw, dim ond ti all achub, ti yw'r unig un, dim ond ti all codi ni o'r bydd. Deithos lawr un harwain o'r tywyllwch di, a dim ond ti sy'n heiddi'r clod i gyd. Edrychwn arna ti, roedd oes fwyd i ni. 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 Dim ond ti all achub, ti yw'r unig un, dim ond ti all yn codi ni o'r bydd. Deithos lawr un harwain o'r tywyllwch di, dim ond ti sy'n heiddi'r clod i gyd, a dim ond ti all achub, ti yw'r unig un, dim ond ti all codi ni o'r bydd. Deithos lawr un harwain o'r tywyllwch di, dim ond ti sy'n heiddi'r clod i gyd, dim ond ti sy'n heiddi'r clod i gyd, dim ond
ti sy'n heddi'r clod i gyd. Diolch am ymuno gyda ni bore yma. Gobeithio gewch chi wythnos dda a phob bendith. Wanwch chi cyn hir.